Na manoy aura del Western Mindanao Command al dos mga kidnap victim. Kenya pwede man rescue na Indanan Sulu ayer. Na retrato ya obtene el news team desde Western Mindanao Command Public Information Office. Notable que hindi abonamente el pasado del biktima na di ila mga kautor. Con el mga biktima, ya pwede conocer como kanda Esteban Janamjam y este si Dulce Almers, mga residentes del Santa Cruz, Davao del Sur. Asigun na Westmincom, ya pwede asigun man monitor el personajes del Joint Task Group Sulu con el mga biktima y el di ila kautor. Y un Special Operations asigun el yaas el militar, razón para pwede sila sa kakon el mga biktima. Quien ta esta na mano del Abu Sayyaf adentro del 2 meses. Un resulta asigun esta del intensified operation del government forces, un responde na mandato del presidente Rodrigo Duterte que destroza con el Abu Sayyaf y saca vivo con el mga cautivo. Nalegada del Secretary del National Defense, Secretary Delfin Lorenzana na Westmincom del pasado día. Eleyari itira este orden para man rescue con el más de 20 pa mga cautivo na mano del Abu Sayyaf. Sita acorda con el mga biktima pescador ya abdukta mga Abu Sayyaf del Oktubre 26 pasado año, ali na lamar del Pangutaran Sulu. Kanila Esperanza Oliva el personaje del AFP na Ciudad de Davao este día después kanila man turnover na PNP Anti-Kidnapping Group. Albert Luna, Dateline Zamboanga.